Kardom, neli Monjorong Pipi, pini birta arjupon ik tha. Lakha kethom Chinthong constituency Morap arong along APHLC PS committee kesengpon. Lasonsi arni phai 14 arni Morap arong along APHLC atum pen PS committee kesengpon bangso amei along meiphu Sir Roelson Hanse pensi kecheng pen kejut an mei chepahem-phuponlo. Lapen labangso amei along alohi aman pen kachetongdun All Chinthong CC Committee President Sir Longbiram Teron lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi ardi pidun. Lapen kosonsi APHLC asong kapangtangpon nangji ma pura chingki chethanpon. Chinthong pen Martin Engleng, Karbi Anglong News. Kopi pusi nanghumri nangkok ma pu alamthe abang nelitum pini ladak chu kedamtang MAC aningkan sitame dak pen APHLC party aphan solid pen pahai pondetlo bonsita a-PS abang avelang, mate committee sengselang. Laso aputhaksi pini nelitum Chinthong CC committee hoi pen sitame nanghumrilo, ladak pini secretary president nelitum ingvai ponlonglo. La secretary, president amen abang lapu helo, Roel Hanse lapen secretary abangke Jameson Ronghang, alanglitum aphansi nelitum pini labangso PS keseng along, committee keseng along nelitum meiphu jongponlo. Lasi kevangjilang arni nelitum Chinthong along pusitame atok anu arong an sitame nelitum CC committee hoi pen humri damsi PS committee kepathir damji aphan nelitum ansose kengkam chejor ponthulang. Lapen non kevangjilang arni ladak Morap a-PS along sitame nelitum thedung mate ongdung arat pachetongsi kangdang amei biponji. Lasi halabangso along nelitum APHLC akehai Sir J I Kathar, lapen Angtong Ingti, lapen Sir Kiri Rongphar, lapen Bikram Hanse, lapen kadokave dak arpu kedo-an, Central Committee kedo-an aphan nelitum ahin pen chopha ponji. Lasi halabangso arni rat det atum sitame armu oksu pen sitame achepa-ongdunpo pusi nelitum CC hoi pen sitame choningri ponlo. Nanglitum ladak Morap a-PS along APHLC committee keseng nangkok kopi athe lo? Nelitum ladak Morap a-PS along committee keseng nangkok lake kedamtang election tame nelitum dak Morap along, Morap a-PS along nelitum secretary lapen president tame nelitum chelang, puvoiphit sitame nelitum ladak Morap arong a-PS pen ke nelitum APHLC si nelitum solid papidamlo. Lasi pini anke nelitum ladak Morap a-PS along sitame nelitum secretary lapen president hoi tame nelitum pini che-iponlo. Lasi non aphrang kevangji along anke nelitum ansose nelitum kapangtang pon thekji APHLC along nelitum jakong kachipidun thekji aphansi nelitum pini pen ke secretary president che-ipon thulo. Pensi haidetlo bonsitame, kedamtang ke ison secretary president avelang, lapu ya lo ke di? Avelang. Tangte labangso aphuthak anon, APHLC along nanglitum kachingbidun ke kopi aning kachethesi lapuson, APHLC anat kachingbidunlo? APHLC nelitum ning kachethe nelitum ke lahelo. Athe nelitum ladak Morap a-PS along ke nelitum la BJP atum along nelitum aphrang manta nelitum aphrang nelitum ta dunlo. Sitame nelitum lahaihui kadokave angbong pen anta me nelitum ning kachingsamse do. Lasi nelitum ning kachethe ave lapen non APHLC along nelitum atok ano inglong aso atum ke, Sixth Schedule ingtang nai. Ningkreng arong along idon Phangcho hem pangthekthekthe atum hem me kai pichok along KSA Inglongpho atum pen kerap kepajirdam. Nijang Karbi Anglong Mokoilum adunghet arong Ningkrengpo arong along idon hem pangthekthekthe atum me kai pichok pen penang an kanahok phule phukok soksang lapen poisa sitame nahok ponlo pusi kephovek ahemphi Basapi Englengpi pen nangpachinidun. Lasonsi KSA mate Karbi Lo Charli Asong atum pen sitame adim aklong humri dam pen non tongsekot kecho kejunji aphan kerap kepajirdam. Lapen kephovek abangphi pen sitame aning aklong pen ning ingsam-olo pu sitame kachoro pajirpon. Lapen non kacharibom asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan sitame nangrapvek tha pusi choningripon. Hamren pen Borson Tisso lapen Am-i pen Kelvin Teron, Karbi Anglong News. Lapen puthot nelitum pen pen choningri je, ladak ke atumi arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen chepahim ponsi ilitum political party do-an sitame lapen social organization do-an sitame tumi ba chingvai pon. Lasi nelitum kachinidun ateng pulote non June achiklo si alanglitum chingvaiji pusi nelitum pen birta longdun. Lasi halaso arni kachingvaiji arni lengle aphrang sitame ilitum a-Karbi ahem arit abangke akanahok dokok, lasi prapjin pen pini pen abang bong labangso asul suda atum mono abangke kepajam jete abangke prapjin pen kachingvai ponji pusi nelitum ahin abangke chungi. Bonglong Tokbi arong asor thurpaksik methang arong kacheleng atovar kacheselam. Arni phai 13 arni Langpher ahavar keparlo lakha 2 Balijan Bonglong Tokbi arong asor methang kacheleng atovar kacheselam. Lasonsi kedamtang arni pen sitame lapuson kacheleng atovar kememedet ajok kedam kevang akatura anparta keso ke-un-e kachepon sitame kasiksak dokok ajoksi alanglitum pen non kacharibom aparty atum along tovar chohangdunlo. Bonsitame nonpu arni anta kecho nangthek chetheklongledet ajok pini rong isi thurpaksi idon along 500 chirung pensi alanglitum tovar lapen boulder pitching sitame cheselam ponlo. Lapuson town area kedodunkok aphi ta kelang nangpaphihup ason pusi Bonglong Tokbi arong asor atum pen ningduk chepaklanglo. Lapen ke non kedobom local MAC mate EM Madhuram Lekthe aphan pusitame choningri padikrimsi drain lapen ke tovar abang nangpivek tha mate nangpivek nangpo pusi kehang pedopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Am-i along adui ahoi alam aputhak mei kedengpon. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi pen kahelo kilometer 25 sose adui ahoi tax gate kepri alam ke nonpu anta thirthip angthek kave ajok arni phai 13 arni pusitame chomang atum arideng pen areng ahu kesonang. Adui ahoi koson pensi kacheraikom dunji aphan Amreng Socheng Border Development Committee atum pen patirpi ponsi chethan chimun ajaimek dengponlo. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council pen kapathikpon arni phai 13 arni political, non-political organization atum pen ahoi alam ke chingki chethan along ahoi kedo arat atum tame Bikrom Teron, Andhoni Teron, Binro Rongpi atum aphan ahoi aputhak lamthe kaningje dunji aphan ahoi arat atum pen ingvaiponlo. Labangso amei along KSA Inglongpho Central Committee Vice President Mirjeng Kro, Hamren Regional Committee Secretary Prosonto Ingti, Samson Teron, KSA aro atum aphan thekmuchot akorte atum chetongdunsi ahoi kedo arat atum aphan aning pathedam. Khanduli along, mane longle phelang alam aputhak charvosa. To aputhak abang apor, na apor delo, ladak ta charvosa aputhak abang. Non abang ke along along unit pon angbong kepu, ansi ta nangtum ta dulonglo. Le nelitum amonit eno charvar temu ko pan areng ta keso koklo. Adok tum an ke areng ta keso lo. Lapen non abang ke along along, mane rit aman ta meeting kai na ta dulonglo. Tuve patumi abang ke, tuve abang ke lapen dak Ningkreng along. Mut phangtu hem kamra phangtu ko hem abang ke lake tu. Tadi alangtum me abang ke, me kai tang jok kadokave abostu ta longle lo. Ati lahai abostu keklem abang ke, nelitum ahin pen abang ke jok le klem puta labang chokche, nelitum ahin pen abang ke klem lo. Non abang ke nai di. Lapen non abang ke rong asor aphan kachiningri abang ke lahelo, abang ke rong kadokave cheraikom kadokave abang chelang nangji. Ji do pilo kadokave dam kadokave ta chelang nangji. Lapen hem rit kadokave ta chelang nangji. Lapen nangtum ne jirpo jirpi atum aphan ta nahok ne Khanduli along kedo jirpo jirpi ne chipu nangji abang ke. Abang nang ko ko aphrang ateng do rapet rapet kadokave nang rapet rapet. Kangsam ye kangsam do do long rapet abang ke nang mo bong ta ta tangji. Thakip chipu muni chipu kan. Nang mo thangtanglo. Tangda rong asor aphan thanlo, kadokave mo ne kesung ko yong suduk lo te. Adai nelitum atumi. Heta nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kapangrum ateng. Dak abang ke all political party, lapen social organization kadokave, kadokave ghonta throk an ta Khanduli alam aputhak da da tingvai pule pukok ta choklo tumi ong ke. Kaprek a district alam ke tingvai ta tingvai vedetlo. Lasi chingvailo, non abang ke Chief Minister level to dap Karbi Anglong si atu dap baji ke chiraji te ba por te langle ba thur thur si Guwahati damsi Chief Minister aphan lahai alam aputhak apprise kuri damlo, je government a level chingvai pidun nangji lapen additional force pathai si dak ke deploy kuri si mane peace a process abang van nangji pu alam si abang kadokave. Lasi atumi ta chingvai chingsai kadokave lo. Dak abang po throk bini aphan arpu pilo. Laso arpu pi abang ke labang ke tongsekot kopine jongsi akesung keboi jongsi dokok, kopine akutang jongsi dokok ponte immediate laso birta kepachedengji aphan dak ta dokoklo. Pen dak DC pen chingvai, pen chingvailo, additional force dak kabili aphan dak CRPF vanpo, pen DC SP dak na hedar boilo. Laso atengsi dak pen laso lo, non ateng abang situation normal ke abang ke aphan abang si bangphutin mata mane choningri lo, je bangphutin ta kam ta solu suda tang kamatha no lo kai ateng kedo dam, jorapet jorapet kedo keklem dak ateng kedo dam ta. Jani aphan si labang ke kan nangpo pusi choningri, ba pine amei pen ta.